Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu murjur jurlar gar ghaqler-eu garkawv maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawq ma de. Murjur jurlar-eu smq dzer dzaq-anr nae jurlar nya-eu mae. Tiq, tiqjeq-aq, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq-anr nae jurlar nya mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer hawsher. Aerkhawf, Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr khawr-eu shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu jeq-anr nae jurlar nya-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33, yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nawr Miqyaer-anr khawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq, Miqyaer gaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nawr povmawr-awr hageuf ghaq-eu taf nar, aqdui loq-eu jeq, aqjeq loq-eu, aqjeq geufmawf-eu khawf, ngaq-euq zaq heughaq heujeq loq mae laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, jeqnan pawdzer yanya taef-a. Aerkhawf, Miqyaer bif-eu aryamq-anr maqdawq-eu nuima caeqcar mr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr sar khawf, Miqyaer nuima maqtsaq-eu mirnae maqya nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Nishawq nan khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq, nishawq nan tiqbyan tiqlof javluf mae. Yawqnan navluf aqyawf nan gharduq aqyawf nan khanqlanr-eu jeq tiqbyan tiqlof jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khawr-eu mirtsaq heu-anr gaq-eu nuima taqbi jav, taqbi anr. Mirtsaq heu-anr gaq-eu tsawrhaq, Aqda Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Mq khoertav jav-eu jeq-anr nawmaf-euq nuima khoergar noeqtsov taq-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqnoeq tsov taq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqnoeq tsov taq. Mirtsaq khoertav jav-eu aqdui-euq myavnuiv-anr kharmawr lar-eu jeq-anr maerjuir taqjuir. Aqdui Kali-anr jan-eu deuq-aq, Kali shir-euq lof-aer aqdui khawf shir-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf marni yadaef-eu jeq-aq, Kali daef-eu jeq naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer yaftaq-awr jav-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, marmarni ghae-eu aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali-euq gar mr-eu gharduq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf mirtsaq khoertav dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer dovle-awr, aqyawf yawshaef khanqsaer anr-eu lof-aer, aqdui khawf yawshaef khanqsaer anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, murjur jurlar-eu smq dzer dzaq jav-eu gar, smr jeq tiqjeq nuima huiq-eu jeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 31, yawhuiq 1 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, nuima huiq-eu tsawrhaq khanqsaer jaev mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar-anr taef-aer jaev-awq laer aertaq-euq mae. Nuijeq-anr nae taqjaev, nuima taqhuiq, murjur jurlar-eu jeq nae taqbi ghaqler. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, mirtsaq khoertav tiqkhaeq daefle-awr jawr ngae, naef Saqdaq nae murjur jur gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, murjur jur-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Aqdui yadaq-euq murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr, Yeqsur nae yadaq hawjir-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 15, yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui ghaq baq ngae ghawqshaq maqgaq nya-eu pirma aqdui jawr-eu maqngeur. Aqdui murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq-eu lof-aer aqyawf khawf daq haw-euq pirma yawhuiq tiq ghaq aqdui jawr-eu ma. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr haw-aq. Aqdui nuima zifdan ni taq-awr, guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni jav-eu Miqyaer-euq dzoeqdzaq nuirmanq maeqshi jiv urler kar-eu. Khoergar, aqdui khar lof ngae cawba naeqlaf-eu ghaq, ghawqshaq gaqnaeq laf nya-eu jeq-anr aqdui ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur mirtsaq-anr ghaqler-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq yanya ni, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq nya. Nawmaf mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, tiqpawf-iq taqguv. Ngar mirtsaq heu-anr ghaqler-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq guvkhar maqya-a. Aqjeq keuvle khawf, aqdui ghoeduq, aqdui ghaqshar duq, aqdui khawqdar duq Yeqsur jawr-eu mae. Yeqsur nae aqdui gharduq shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq-anr khawf ghaqler-euq mae. Mawr-awr geufmawf-eu jeq-anr khawf ghaqler-euq mae. Nuima huiq-eu jeq-anr khawf ghaqler-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr murjur jurlar-eu naef Saqdaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae taef-aer daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf yawmuiq-aer sharnoeq sher. Pyurshuir jav-awr, smrmuiq smrbaw baw-awr, maqaer jircoer ni jaq-eu dawr-eu jeq jav-awr daefnya khawf, Miqyaer aqdui-anr aqdui-euq zir yurkhof nar, aqdui-euq saflar yurkhof nar, armyavni jav khawf, aqjeq gardanr par coeq la. Yawqha jav-eu yawqha maqgeuf jircoer, maqjaq jircoer ni jav khawf, byaerdzae jir taq-euq uqtaf-aer, yawqha-euq saflar khawf, Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae siqbuir lanma-anr parya puf-ir-eu beu. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, jaq-eu dawr-eu jeq-aq, aqyawf nan gharduq aqyawf nan khanqlanr kharya nar ghaq taef-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr zir parya jir-euq lawhawr khawf, serlar-ir khar tiqjeq maqya-a. Shiqshaq jir paw serlar-ir khar tiqjeq maqjav-eu uqtaf, nawr daef ngae nae Yeqsur-anr jan-eu ngeur nar, laqkhaq parya caerdzaeq-eu mae. Nawq-euq saflar mqtav nymr-anr nuisar of-eu mirkhanq-anr parya jawrle-euq mae. Teumirnae, aqdui daef ngae nae Yeqsur-anr pov-awr, Yeqsur-anr uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr yamr-eu mae. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae aqdui yadaef-eu taef mirnae, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr daef nar, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir nar, zir baw zir yani Miqyaer janrnya-eu mae. Yeqsur naef Saqdaq aqyawf-anr murjur jurlar-euq gar aerkhof naeq-eu, Nawr nawq-euq Miqyaer-anr murjur taqjur. Nawr aqyawf-anr uqduq yatanq-awr, nawr aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae. Nawr nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr maqya lawqhaw-ar laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr smq pov keuvni lawqhaw-eu mae. Khoertaf nar, Yeqsur nae aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer yaghaq ler nya nmr. Tiq, guiqlanq saflar paw zifdan ni ya-if-euq mae. Nyiq, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-aq, aqdui ghoeduq, aqdui khawqdar duq pyeuf-eu mae. Smr, murjur jurlar-eu jeq jav gar dawqpae taq-ir yanpawr-awq. Oeq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef-awq. Ngaq, shiqshaq jir maerjuir juir-eu jeq-anr gar jawqjawq-awq. Kof, yanr-awr yawqha-euq nuinoeq nuidur-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Shiq, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Yaef, coq-ir-euq nar, iqbax sharpyaeq-awr maqghaqler-euq khoerkeuvni ghaqler ni laejae-awq taqnar. Teumirnae, murjur jurlar-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer aernar, guiqlanq saflar paw zifdan ni ya yawf taeq taq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10, yawhuiq 6 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq huiq-eu baoq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq lafkhoer ghaq anrlar-awq. Naef Saqdaq tsawrganr ganrlar gar aqdui ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-eu naef Saqdaq-anr deuv-eu muiqdui dui-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr deuvcae caeluf-eu maqngeur. Maqmawr nya-eu khaiq duidui-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf khawr-eu naef yawsanr deuq-anr hawr-eu baoq deuq-anr maqaer, yanrcuini ghae-eu zir heuzir-anr mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr joeqluf-eu deuq-anr aqdui deuvcae caeluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaiq-eu arnan aryamq khoerkeuvle ngae, muir-eu deuq deuvle gar aqdui ciqdaq coer-awr, arsaq deuvsaq ngae keuvni, maeqnan paw tiqtof-iq maqjiv khof-ir ni zifdan ni yawqtaeq coer ni, Miqyaer-euq keuka khaiq-eu naef yawsanr deuq-anr deuv-eu keuka dawqtawvluf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf dm-awq. Khaiq-eu yawsanr deuq-anr naef saqdaq deuq-anr deuv-eu Miqyaer-euq keuka-aq, heudeuq mae. Tiq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq, bitsaq bijoer ler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Oeq jeq tiqjeq, jan-eu jeq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq ya-euq lof-aer zifdan ni nyaeftaeq taq-eu jeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Heu kof jeq-aq, Miqyaer-euq muiq-eu keuka deuq pyeuf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqdui jofpaf paftaq-eu lof-aer yawshuif yawdawr jeq paftaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khanq-anr daeqkaq-eu jeq lof-aer, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq khanq-anr daeqdaq-awr jawr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, saefnawv nawq-eu lof-aer Miqyaer-euq bitsaq bijoer ler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nawv taq-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, khaiq duidui-eu naef yawsanr deuq nae beuvlaf-euq miqdzaq dof-eu kavmyaq aqdui-anr maqya yawlarni, bimiv ir ni khanq-anr daeqdaq taq-eu lof-aer, jan-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, uqduq-anr smr uqkhov khov-eu lof-aer, kakhof-eu jeq-anr khovtaeq taq-awq. Kof jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq Miqyaer-euq micaer saf-awq. Micaer laer aer-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, miqsheuq nyiq paw taf-eu micaer lof-aer dur-awr, khoernav maqtser taf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tuvtaeq taq-eu taqpyaeq jaer. Aqmyanluf saftaq-awq. Heudeuq-aq, Miqyaer nae jan-eu Kalizaq deuq-anr bif-eu khaqyeu deuq-anr deuv-eu keuka mae. Miqyaer cawba naeqlaf ni guiqlanq shar-awq. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq dawqtawvluf-anr mrghae-awq. Aqdui-anr aqmyanluf Yawsanr Miqyaer nae bisheuqghae-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq khawf, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Aqdui-euq lafkhoer jawr-eu Yeqsur-anr ghoe-awr, murjur jurlar-eu jeq-euq dawqpae maqir ni yanpawr-awq. Mirtsaq-euq yanr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq-a. Mirtsaq-euq yanr-anr gaq nar, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nawmaf-euq lafkhoer maqanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr daef-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr, baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer-anr navmaqtser taf duidui-eu micaer nae, nuima hawr-eu saflar cmrler gar keuvni maqaer, yoeqtsuif yoeqlaf cmrler gar keuvni maqaer, ceufpav dov-aer nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq taq yaf-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf aqyawf-euq myavnuiv maeqshi byacaevni pandzae taq-euq gar dur-eu mae. Aqdui nae kharmr kharshar taq-eu jeq dawqtawvluf, aqdui aqyawf-euq maeqshi yajawr maeqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf mirtsaq heu-anr ghaqler nya-eu mae. Jan-eu jeq baqdanae jan-eu tsawrhaq mirtsaq heu-anr ghaqler-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer jan-eu deuq taef-aer mirtsaq heu-anr ghaqler-eu mae. Shiqshaq jir maerjuir juir-eu jeq-anr gar jawqjawq, Miqyaer-euq mirkhanq khawr-euq aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Nuijeq-aq, dawqtawvluf aqdui loq-eu lof-aer aqyawf biflaf taef-a. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Caw pyaer pyaer-eu jeq-anr hawr-eu Miqyaer-anr maqya siqni lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr pyavdzae-awr, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geuf-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awq. Naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbax zaqdeuq-or, nawmaf-euq aqlaf juif shawr-awq. Nuinoeq nyiq jeq noeq-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima shawr-awq. Noeqshaq duidui-awr, ngoer duidui-awq. Nawmaf uir-eu jeq-anr ngoer-eu jeq bipyeuf-ir-awr, laqkhaq caer-eu jeq-anr noeqshaq-eu jeq bipyeuf-ir-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyurni taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, sarjax yif-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui lawqhaw-eu jeq-anr yadaq-awr, daq dzeur or dzeur ghaq ngaejawr, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq daef-eu jeq-euq shuir uqkhov lafsawq ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr lawqhaw-eu jeq bi keuvle-awr bidaq-eu-aq, aqdui jan-eu jeq mar-eu maqmar-eu, yif-eu maqyif-eu bisiq duq ni mawrduq dzaeqlar ni-euq gharduq mae. Teufsiq dae-eu tsawrhaq arnuiv yawmuiq ya-euq khawf, maqdae pav-euq khoer-aq, mar-eu maqmar-eu maqsiq nya-a. Daepav ngae, yawmuiq hawr-eu maqmuiq-eu siqlar-eu mae. Teugar dur mae. Lawqhaw-eu jeq maqkeuvle-euq khoer-aq, ngar jan ma laer aerkhawf, mar-eu maqmar-eu, jan-eu jeq marjawv ni ghae-eu maqghae-eu laer maqsiq duq lar-a. Teugar durni, shuir dawqmawf-eu tsawrhaq khawf, yawshuir shuir gar taef-aer haw-awr dawq nae-aq, dzoeqma smrlar taef-a. Miqdzaq nae lawqhaw-awr, miqdzaq ngaeqpuiv ngaeqmuiq muiq-eu khoer-aq, marmar ni shuir pyeuf-eu mae. Teugar durni, aqdui jan-eu jeq-aq, shuir navmaqtser poeq-eu mae. Teumirnae, lawqhaw jeq-anr yadaq-eu-aq, jan-eu yif-eu maqyif-eu bisiq duq lar-eu gharduq mae. Jan-eu yif-eu tsawrhaq shuir-anr miqdzaq nae lawqhaw-eu lof-aer, shaqzanq jeq, guvgav jeq, maef-eu shuf-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, murjur jur-eu jeq, heudeuq nae lawqhaw lar-eu mae. Teumirnae, jan-eu yif-eu tsawrhaq tiq ghaq coq-ir-euq khawf turlar-awr, iqbax sharpyaeq-awr, maqghaqler-euq khoerkeuvni maqnaq ni yalaejae-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq nae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawq nae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgui jeqcoer. Yawmya yawhuiq nawq nae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-euq nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-euq nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma khoertav byankhaq luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-euq nawq-euq tsawrmyanr tiq huiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.